sumli lu ndan du chyeju hpring ai nhtoi rai nga u ga law. Dai ni gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 15, kaji 4 hte 5 kaw mahta rai nhtawm e, madat mara ai chyeju ngu ai ga baw hte wenyi n-gun bai chyawm la ga, ngu na ga saw yu nngai re. Mungga npawt chyum ga hpe chyawm madat hkam la ga. Rai timung, na a Karai Kasang Yehowa a nsen hpe nang azin ayang madat mara nna, dai ni ngai nang hpe hkang da mada hte hpe hkan shatup n yang gaw, nang madu lu na matu na a Karai Kasang Yehowa nang hpe teng teng shaman ya na rai nna, nang hta matsan mayan masha n nga lu na rai nga ai. Yuda masha ni gaw hti hkum sanit hpe grai hpring tsup ai masat masa htung lai maka hku na hkam la ma ai. Dai majaw, sanit ning hta kalang shanhte shada da kap hkat ai hka ni hpe raw shaprai hkat, mara ni dat hkat rai ma ai. Nkau kau gaw, manang wa kaw na hkoi lang da ai gumhpraw, sanit ning ladu hkrum ai shaloi, bai wa na matu tinang gaw lu da nga ninglen, bai n kam jaw ai sha, garai n lu shi ai law, nga nna masu shalai kau ai ni mung nga ma ai. Dai zawn re ni hpe gaw, galaw shawa rai ma ai. E ning re lam ni hpe gaw, tara mung n mai jawat ai hku rai malu ai. Shing re mabyin lam ni nga ai majaw, Karai Kasang gaw Mawshe hpe ndai mungga hte shadum jahprang shangun ai lam rai nga lu ai. Nkau kau gaw sanit ning du wa na rai jang, lu su ai ni kaw na ta sang nan hkan hkoi shap da ai ni nga ma ai. Dai ni gaw hka raw dat shaning ngu ai, sanit ning hpring ai shaning hta gumhpraw hkoi ya ai sut madu ni hka shaprai kau ya ya rai nna, dai gumhpraw ni hte tinang a dinghku hpe bau maka ai ni mung nga ma ai. Shanhte gaw dai sanit ning du na hpe sha a la nga ma ai rai nna, Karai Kasang a matsun maroi mungga nsen hpe gaw n madat re majaw, matsan jam jau tsin yam kaw na prat tup n nawt lu hkraw nga ma ai re. Ndai gaw Karai Kasang hku nna chye na shangun mayu ai lam madung gaw, Myihtoi Haggi laika daw kaba 2 kaji 8 hte Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 19 hte maren, Yehowa Karai Kasang gaw aja gumhpraw yawng hpe madu ai sut madu re ai majaw, shi a nsen hpe madat let, hkang da ai matsun maroi ga ni hpe htep lahti azin ayang hkan nang hkan sa ai ni hkam la na chyeju gaw, hka raw shaprai kau ya ai hpe myit mada let asak hkrung ai hta grau nna hpring tsup ai re. Dai majaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara mu, shaloi matsan mayan n hkrum na re, ngu ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni anhte myu sha ni a sak hkrung nga pra madang hpe bai yu dat yu yang mung, matsan mayan hkrum ai, ngu ai hta, aja gumhpraw sutgan alaw alam n lu ai majaw sha, matsan hkrum ai lam n rai nga ai. Wenyi makam lam hta mung matsan mayan hkrum nga ga ai. Hkristan she tai tim, Hkristu a lam pyi atsawm n chye ai, Chyum laika kalang mung n kalam yu ai hpung masha ni mung nga nga ga ai re. Dai majaw, Karai Kasang a nsen hpe mung n na lu mat, lani hte lani Karai hte grau grau tsan gang mat rai nga ga ai. Hpaji hparat chye chyang kunghpan lam hta matsan mayan naw hkrum nga ga ai majaw, chyasam wa gaw anhte hpe shani shana jahkrit shama, nbungli bawm chyu maja rai nna, matsan mayan hkrum nga ga ai. Sut ngai mung kaw gaw nga taw ga ai rai timung, masha amyu ni she anhte a lamu ga gaw nhprang rai shaw sha nna, sahti kaba ni tai mat ma, anhte hte gaw maigan mungkan she nchyang bai shang hkawm re lam mung, matsan mayan she rai nga ga ai. Dai majaw, anhte gaw ning re matsan mayan re lam n nga mat sanu ga, ya jang Chyum laika de bai nhtang wa let, Chyum mungga hku asak hkrung rai jang, Karai Kasang a nsen hpe bai na la lu ai hte, dai Karai a tengman ai mungga hpe shani shana myit mang, madat mara hkan nang hkan sa shadik shatup rai nga jang, nga yawng nga pra mahkra hpe mungga hte jahkum shatsup ya nga ai Yesu Hkristu a marang e, matsan jam jau ai lam amyu myu kaw na lawt lu na re. Dai gaw madat mara ai chyeju nan rai sai law, ngu nna ndai mungga hte htawn tsun n-gun jaw dat nngai re. Na la hkam la ai nu wa hpung masha ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.